Ṣókí ni ọbẹ̀ oge. Ẹ kú dédé ìwòyí o ẹ̀yin olùtẹ́tí sí wa. Nínú fọ́nrán yìí a ó máa kọ́ wa bí a ṣe ń ṣe irun dídì korobá ní ilẹ̀ Yorùbá. Ẹ máa bá wa ká lọ. Ohun tí a máa nílò láti ṣe irun korobá ni ìlarun, irùnpá àti òróró irun. Ní àkọ́kọ́ a ó la irun náà sí méjì láti iwájú sí ẹ̀yìn. A máa wá là láti ibi àárín orí sí iwájú láti bẹ̀rẹ̀ sí ní ìdí. Ṣé ẹ̀ ń rí bí onídìrí wa ṣe ń mú irun náà láti àárín orí dé iwájú ní àdìmọ́lẹ̀? Bí a ṣe máa ń ṣe irun dídì korobá nìyẹn. Láti di ẹlẹ́ẹ̀kejì, a ó tún là láti àárín orí dé iwájú láti dì. Ṣé ẹ̀ ń rí bí onídìrí wa ṣe ń mú irun náà láti àárín orí dé iwájú ní àdìmọ́lẹ̀? A ó tún mú láti ẹ̀gbẹ́ òsì wá sí iwájú bí a ṣe ṣe ti alákọ̀ọ́kọ́. A ó ṣe sí apá ọ̀tún títí tó máa fi dé ìpàkọ́ wá sí apá òsì títí ó máa fi kárí.
A lè ṣe irun korobá lọ sí òde tàbí ìnáwó tàbí ìjáde.
ni oge ṣíṣe bá parí. Ṣùgbọ́n kí a tó lọ, a máa fẹ́ kí ẹ bá wa like, comment, share, subscribe sí orí channel wa ká ba lè jọ gbé àṣà Yorùbá lárugẹ. Ni oge ṣíṣe bá parí. Ṣókí ni ọbẹ̀ oge.